Antong ro hami raja ni hula marga Parhusip. Nunga dapot tingkina jumpa di ombasna di ulaon na uli na denggan on, ditumpahi asi ni roha ni Tuhanta Debata, hot parsaripeon ni anakmuna na gabe helanami, nang borunami na gabe i ma parumaenmuna. Antong hata ni Tuhanta mandok, sai dipasupasu ma hamu na olo mangkarojahon, na olo mangaramoti di angka pargaleanonta, di angka sude ulaonna. Ulos torop rambu, ulos siganjang rambu, na laho pasahaton nami tu hamu, di hamu laengku nang ibotongku, didok natuatua, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti do togutogu ni horbo. Nallang ma laengku nang ibotongku, saur matua, mangiringiringi pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Tong dohonon ma aek sihoruhoru, tu sampuran ni siguragura, rap ma hamu na dua marganjang ni umur, sahat tu na saur matua, sahat solu, sahat tu bontean, nunga sahat tutu hami raja ni hulamuna Parhusip pasahathon ulos torop rambu siganjang rambu on. Anggo pasupasuna sian Amanta Debata do, antong hot ma di hamu panggabean, hot ma di parhorasan. Antong baen ma musik na i. Pola dia tu ulos tu. Halo. Ulos tu, Pak. Ulos tu.